Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بعث نبينا صلى الله عليه وسلم بدين الإسلام وخص مراتب الأولياء والعلماء بالمعرفة التامة على سائر الأنام ورفع دارهم بأنس المحبة والمكشفة والمشاهدة فنالوا الأعلى المقام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله إمام كل إمام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أولي البهجة والكرام. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من كان في هذه الأعمى فهو في الآخر أعمى وأضل السبيلا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. صدق الله العظيم. أما بعد. Yang kita hormati, yang sama-sama kita muliakan, para habaib dan para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus tidak ketinggalan ibu-ibu syarifah dimanapun berada, wabil khusus yang hadir pada malam hari ini. Yang kita hormati Bapak Ibu hadirin hadirat jemaah Nur Ihsan yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, pertama kali marilah kita panjatkan puji dan syukur kita setinggi-tingginya kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana di malam hari ini kita dilimpahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala rahmatnya serta nikmatnya, sehingga kita dapat kembali berkumpul di tempat yang penuh berkah ini. Tadinya kita sudah membaca Ratib al-Altas. Mudah-mudahan ratib yang atas yang kita baca tersebut, yang kita amaliyahkan tersebut, membawa kita keselamatan di dunia wal akhirah. Mudah-mudahan dimudahkan urusan dunia, urusan akhirat, dijauhkan daripada bala bencana, dan menjadi kebahagiaan hidup di dunia dan hidup di akhirat nanti. Kemudian pula salawat dan salam selalu kita haturkan pula kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, para sahabat, zuriat dan pengikut-pengikut beliau, khususnya yaitu umat Islam ila yaumil qiyamah, wabil khusus jamaah Nur Ihsan. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, malam ini kita membahas hikmah yang selanjutnya di dalam kitab Futuhul Arifin ini. Imam Ahmad berkata,
Al-ujbu al-ujbu kullul ujbi mimman yahrabu mimman lam fiqaka lahu anhu wa yatlubu ma la baqa'a lahu ma'ahu fa innaha la ta'mal absar. Ujar Imam Ahmad. Al-ujbu kullul ujbi mimman yahrabu mimman la lam fiqaka lahu anhu wa yatlubu ma la baqa'a lahu ma'ahu fa innaha la ta'mal absar. Artinya hiran tiap-tiap kehiranan. Artinya sungguh ajaib. Hiran disidin aku. Orang yang berlari daripada Tuhannya. Aku tuh sin bingung melihat orang tuh nang lari daripada Tuhan. Namana guru orang lari daripada Tuhan tuh. Nah kita rasakan kena undani lari daripada Tuhan kah kadakah? Hiran sin aku. Hiran tiap-tiap kehiranan orang yang berlari daripada Tuhannya, orang yang tak dapat berlepas ia daripadanya. Sebenarnya sih kita ini kada kau berlepas daripada Tuhan. Kenapa jadi anak lari? Hiran aku. Bingung juga. Biasa kita amuntai nih. Dan menuntut ia akan barang yang tidak kekal besertanya. Nah, Yesidin, aku tuh hiran, bingung juga. Orang tuh hendak lari daripada Tuhannya, sedangkan inya tuh kita nih kada kawal lari daripada Tuhan dan mengejar dan menuntut ia akan barang yang tiada kekal besertanya. Contohnya nama guru kita taruhkan dong. Orang dah, maka sesungguhnya dia tidak sebab buta matanya, tetapi buta mata hatinya. Nah nih, na'udzubillah min dzalik. Kita tuh sudah buta mata hati. Bik matiha. Orang yang buta mata hatinya itu selamanya mengikuti hawa nafsu. Siapakah lah? Ini Imam Ahmad berkata. Jadi orang itu tabinya buta mata hatinya. Orang tuh semuanya hidupnya tuh sampai mati mengikuti hawa nafsunya. Sedangkan nafsu itu tidak mau mengajak kita beribadah kepada Allah. Nafsu. Berarti orang buta mata hati itu nafsu. Kembali kita pembicaraannya nang hiran tadi. Hiran tiap-tiap hiran orang yang berlari daripada Tuhannya, orang yang tak dapat berlepas ia daripada Tuhannya dan menuntut ia akan barang yang tidak kekal besertanya, maka sesungguhnya dia tidak sebab buta matanya tetapi buta hatinya. Nama nagoro orangnya nih. Kita ini lah nang paling dekat tuh kan Tuhan lawan kita. Kan Tuhan tuh kekal, kada pernah rusak. Tuhan itu kada pernah curang lawan kita, tidak pernah ingkar lawan kita. Dan Tuhan itu maha kekal. Kenapa kita mengejar sesuatu
yang tidak kekal. Contohnya dunia. Contohnya dunia. Duit dicari, kalau duit itu kan kada kekal. Bini dicari, bini itu kan kada kekal. Apa lagi? Karena apa sih nyawa tuh sama itu aku hiran lah. Orang jadi sidin kita nih nang kekal nang diparaki. Nang kada bisa curang siapa? Tuhan Allah Subhanahu wa taala. Nah ini. Kenapa jadi demikian? Contohnya piat. Tak buka mata kita ini napa dipikirkan? Wait. Alright. Hiran aku jisidin. Bel. Nah, hiran sini aku. Padahal ujar sidin. Nah, orang itu tak dapat berlepas ia daripadanya, daripada Tuhan, dan menuntut ia akan barang yang tidak kekal besertanya. Maka sesungguhnya dia tidak buta, bukan sebab buta matanya tetapi buta mata hatinya. Coba kita nih mikiran HP, subuh mikirin HP sudah, makan khususnya dahulu lah. Nang kita makan tuh nasi. Nang kita cari tuh duit. Sedangkan kita ini kan bingung. Dosa kada kau diampuni. Karena kita tuh kada warak, kada apik. Orang kada apik ini dosa kada kau beristighfar. Kada apik. Kada hati-hati, warak tuh artinya hati-hati, teliti. Ketika inya memandang sesuatu, nah nih, kenapa kan dipandangnya? Misalnya inya memandang sumangka. Sumangka itu kan kada kekal. Atau inya memandang duit. Duit itu kan kada kekal. Bisa lagi lah. Kenapa di sini hiran aku jadi lari daripada Tuhan? Karena alasannya inya itu bukan buta matanya, buta mata hatinya. Jadi orang itu kalau sudah buta mata hati, lari daripada Tuhannya. Ini kada sadar. Contohnya waktu kita memandang sesuatu, kita terhenti pada sesuatu. Padahal sesuatu itu menunjukkan kepada nang mencipta, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Kenapa sih lari di situ ikam? Melihat anak, kada ingat lawan Tuhan. Mantri anak menangis-nangis. Ya kalah. Nah, hilang duit, stres. Entah kalah, hilang jin aku. Ini lantaran apa? Buta mata hatinya. Selama orang itu buta mata hatinya, ini tolong dibaris bawahilah. Nih, wabil khusus kepada ustadz-ustadz, guru-guru. Jadi Imam Ahmad, orang yang buta mata hatinya itu selamanya mengikuti hawa nafsu. Setiap yang mengikuti hawa nafsu, hukumnya tidak bisa dikatakan ibadah kepada Allah. Kada. Ma asabaka min hasanatin famin Allah, wa ma asabaka sayyi'atin famin nafsik. Nang baik itu Tuhan daripada aku, nang kada baik itu daripada nafsumu. Setiap yang mengikut nafsu, hukumnya tidak bisa dikatakan ibadah. Karena nafsu ini tidak mau mengajak kita untuk ibadah. Selalu nafsu ini mengajak kita dalam kelalaian, dalam kebinasaan,
dalam kemaksiatan. Nafsu ini. Nah ini. Nah jadi kita bila sudah mata buta hati ini ya sudah. Bini itu nah mata hatinya buta kadang kau diurus. Udah diurus. Dan apabila buta mata hati seseorang itu inya mengikuti nafsu. Apabila sudah kada buta mata hati kita, lalu timbul akhlak, keluarnya buahnya akhlak. Keluarnya di buahnya akhlak. Ini sering kita guru ungkapkan. Tuan guru toh, ini tuan guru lah, orang alim melihat murid bini kacung palir. Itu lain tuan guru ngarannya. Ini iya nih. Sama kucing juga. Nya lantaran buta mata hatinya. Jadi kita tuh apapun yang kita pandang, ujar sahabat nang beempat tuh Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Apapun nang kupandang sesuatu itu nang kupandang Allah padanya, Allah sertanya, Allah sesudahnya, Allah kemudiannya. Lalu Rasulullah bersabda, apapun yang ikam pandang nazara lain daripada Tuhan dan Allah batal. Batal kalau kamu sudah batal tuh udah ada sah lagi beribadah. Orang beribadah tuh kada batal udah. Nah di sini. Nah hiran sin aku orang tuh. Coba kita nilah palah. Kita hidup sekarang ini modelnya dijurusakan ke benda-bendaan. Modelnya ke benda-bendaan. Anak dilajari ke benda-bendaan. Ini berbahaya. Buta mata hatinya. Selama orang mengikuti hawa nafsu itu, nah semuanya sampai akhir hayatnya buta mata nafsu. Ini kada sadar nih pala, kalau mencuri inya sudah sugih ampih mencuri. Kalau minum arak sudah berpenyakit ampih surang berpenyakit. Mahir nuka daging bekilo habis duit ampih. Mahir mengupat turang dapatnya stroke ampe. Tapi kalau buta mata hati kada sadar sampai mati. Sadar. Apabila memandang sesuatu terhenti pada sesuatu berarti orang itu buta mata hati. Orang buta mata hati mengikuti hawa nafsu. Dan sambahyang pun inya kada bisa musyahadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kayak punya musyahadah. Musyahadah itu artinya memandang baik, memandang Tuhan dengan mata hati. Karena Tuhan itu apa? Zakiru Rabbi wal batin abdi. Zahir Rabbi itu nyatanya Tuhan itu pada batin hambaku ya Tuhan. Apabila orang itu buta mata hati bukan hambaku ngarannya, itu hambatar garis semiring hambawang, bukan hamba Allah. Kira itu kalau kada kegampangan jadi hamba Allah. Wa ana abduka, kami ini ya Allah hamba pian, tabuka mata duit sudah dipikirkan, amas dipikirkan, bini dicari, mau mana kope. Tapi kalau inya kada buta mata hati, sama itu juga mana mama mau aja. Nya ada buah kisah bahari nalaki datang kerja di Jawa, pulang ke Pujun, sampai ke rumah tanya sama anak, "Nak, ibu kamu di mana?" Lalu
dikasih tahu sama anaknya, ibu, papa, ibu di seberang rumah, itu orang mati di seberang rumah. Perintahkan sama ibu kamu agar kamu pulang. Sudah, sampai ke sana. Bu, itu ayah datang dari Surabaya. Kata ayah pulang sebentar. Jer ibunya, saya masih sibuk mengurus orang mati. Dikasih tahu sama anaknya, papa, kata ibu, bilang ibu, mama masih sibuk ngurus orang mati. Lalu sang suami itu ngomong lagi, bilang sama ibu kamu, yang mati itu sudah mati, yang diurus ini bagaimana nang hidup nih supaya dimatiin. Allahumma shalli ala Muhammad. Paham ya? Paham lah. Nah hidupnya dimatiin, nah mati ya sudah. Nah nang ini kira-kira buah bulik nih, kadingat lagi mata buta hati. Nah nih jadi nang puita, nah mati sudah. Ini nah hidupnya pulang dimatiin. Iya lah man. Nah di mana? Harat binian nih. Guru menyerah, hidup akan bisa ya Allah. Mati bisa. Allahumma shalli ala Muhammad. Iya lah guru. Ini model guru lah. Dalam sabda. Lah. Nah mata hati nih, lah hati-hati benar nah nih. Nih. Hakun buta nang ini buai. Daripada nang ini buta. Kalau nang ini buta dosa kada di mata dulu. Nih. Hakun nang ini buta. Nah apabila jadi orang itu sudah buta mata hati, orang itu mengikuti hawa nafsu, sudah mengikuti hawa nafsu, apalagi ya sudah sembahyang nafsu, puasa nafsu, makan nafsu, bacari nafsu, ya kalau nah buta mata hati, bukan sebab buta mata kata jilin, sebab buta mata hati. Naudzubillah min dzalik. Karena Tuhan itu Pak zakiru rabbi wal batin abdi. Zahir Tuhan itu pada batin hambaku, hamba sidin. Tapi Tuhan itu kada zahir di batin, berarti kita ini bukan hamba sidin, makhluk. Nah itu kada gegampangan orang menjadi hamba Allah, nggak ada cukup syarat. Malah, nah ini. Jadi batin kita itu buai jangan gerhana lawan Allah Ta'ala. Ya paling kada waktu sembahyang dulu. Waktu sembahyang paling kada benar. Nah ini sembahyang parai, kada sembahyang sudahnya. Contohnya waktu kita sembahyang tuh, kita kan mengata usalli fardal maghribi atau usalli fardal zuhri, usalli fardal isya'i, yalah. Allahu Akbar. Tapi batin kita ini buta. Lalu kita membaca iftitah. Inni wajahtu wajhiya lilladzi fataras samawati. Sesungguhnya aku hadapkan hatiku nih lawan Tuhan. Nah itu tak. Bersumpah nih. Inni wajahtu wajhiya lilladzi. Sesungguhnya aku hadapkan sekarang nih nah. Nih hatiku nih lawan Tuhan. Amun nyebut tak ya Bang hadap. Ayo, paramput deh nek, pandusta den orang nek. Ayo, belum lagi kada sampai yang di bedusta sudah. Bedusta dah kalau. Kemudian waktu mengata asyhadu an la ilaha illallah, naik saksi aku. Tiada Tuhan yang kusembah hanyalah Allah. Sedangkan asyhadu itu PL mudarik nang ke-13. Asyhadu
pakaiannya lil mutakalim wahdah, perorangan. Sedangkan huruf asyhadu itu 4, alif, sin, ha, dan dal. Asyhadu, ini kalimatnya lah. Ini kalimat alat pakakas untuk menyaksikan siapa Tuhan. Nah, alat kalau kita nih. Jadi asyhadu itu syariat, alat pakakas kalimat menunjukkan nang disaksikan tadi. Contohnya misalnya kita di Simpangan Banjarbaru, kita baca Banjarbaru ke mana padahnya datangi Banjarbaru, jangan tagana di situ malah. Sedangkan di situ asyhadu, alif, sin, ha, dan dal, fi'il mudharik nangka 13 lah. Turun alif berkalimat sin, ha, dan sampai titik 3 kala. Itu maknanya suhud. Suhud itu apa? Pandangan batin. Pandangan batin. Artinya suhud itu pandang. Bahasa kita Banjar itihi. Itihi. Lain kitihi, lain itihi. Bahasa Banjar tuh lihat dengan pandangan suhud batin lah. Sinnya tadi suhud. Kalau sudah suhud turun sin, tak tinggal ha dan dal. Artinya had, lin, nang mana Tuhan, nang mana ciptaan sidin, bisa orang membedakan sudah. Nang mana nang bujur, nang mana nang hak. Contohnya ini akwa kalau akwa, nang mana akwa, nang mana nang maadakan akwa. Ini kalau picak kata kawan sudah tahu nang mana neraka, nang mana surga. Hatta deh lagi pandang nih dulu deh. Setelah itu turun pulang ha tadi. Tak tinggal dal. Dal itu daerah. Daerah bujurkah, daerah sasatkah, daerah narakakah, daerah surgakah, daerah bungolkah, daerah pintarkah, daerah nang hakkah, nang batilkah. Itu syahadat. Pandangan batin. Kada gegepan asyhadu tuh. Asyhadu, alif, sin, ha, dan dal. Dal itu namanya daerah. Daerah namanya daerah nang hak. Jangan lagi kemana-mana. Itu kalau orang di sini kalau dibunguli buai. Ini orang cerdik di sini. Ini kalau orang pintar ada nama bunguli, orang munafik. Tapi kalau orang cerdik kada kawa dibunguli, orang munafik kada kawa bunguli. Ini orang cerdik di sini. Jadi asyhadu alla ilaha illallah itu zikir. Asyhadu Muhammadur itu salawat ngarannya. Jadi yang kita saksikan tadi Tuhan kita dengan mata batin. Suhud tadi. Kalau inya buta maka orang tuh lari daripada Tuhannya, mengikut hawa nafsu. Na'udzubillahi min dzalik. Paham ya kalau inilah. Ini nang bubuhan nahu sarap ada kau sini. Asyhadu tu lil mutakalim wahdah to guru. Makanya nashadu kada perlu kita mikirkan nang ini. Naik saksi kami Haji Ishak gin cukup menyaksikan, kada perlu kita. Ni asyhadu fi'il mudharik nang ke-13. Pakaiannya setiap orang disuruh apa? Jangan lari daripada Tuhan. Dan sedangkan situ asyhadu itu fi'il mudharik nang kada pakai syarat. Berarti kita ini menyaksikan Tuhan batatarusan. Yalah. Nah, nih. Sambahyang je kita keliru. Nah, ini kada kawa kada belajar nih. Sambahyangan bang. Lain kada bakal lah. Aja kada bapak. Yang ini makan gencangan.
Sedikit kita kana hulah mulah. Ini kana sarap teh. Jadi suhud. Allahu Akbar. Ya kalah. Nah. Jadi Allahu Akbar ini artinya Allah yang maha besar, Allah yang maha nampak, Allah yang maha jelas. Ya kalah, amun kada picak di sini, kada buta, amunnya buta, nang apa? Kada jelas saya. Anto. Lalu nyaman sembahyang. Semestinya kita hidup ini yang mana Allah itu nampak. Tuhan tuh maha besar, maha nampak, maha segala-galanya sidin. Kita kada mengerti kenapa kita lari daripada Tuhan, mengejar sesuatu nang rusak, nang kada kekal. Nah ini buta. Nah jadi bukan sebab buta mata hati, buta matanya, tapi sini buta mata hatinya. Amu sudah buta mata hatinya nih kita kurang lebih binatang ay. Cuma binatang berbentuk manusia. Makanya alam insan itu artinya binatang tak buat, tumbuhan tak buat, kurma tak buat. Alam insan tak. Itu alam kenyataan kalau tak buat. Jangan sampai kita nih seperti itu. Maka inya seperti hewan. Lagu Irama tuh. Buta mata hati kah? Yalah. Nah, buta mata hati. Berat sini kawan tuh kawan ini jepala buta mata hatinya ngalih diurus. Ngalih diurus. Atau kita mendekat kepada orang nang buta mata hatinya, kada hadapan kita nih selamat. Jadi baiknya sini nafsu harus dibawa sudah. Itu kita nih baparak lah mendekat kepada orang nang buta mata hati nang ini aja dibawanya nah nih. Kita nih kada selamat. Tapi kalau inya kada buta mata hatinya, waktu inya marah inya kawamarim. Waktu inya hanak dengki inya kawa kada. Waktu inya hanak sombong inya kawa kada. Buta mak inya nih kada buta. Tapi kalau nang ini siapapun orangnya, mulai bebulang ganal sampai besalawah handap, apabila buta mata hatinya, orang tuh nafsu. Sudah dah. Aneh. Guru menyampaikan kata-kata Imam Ahmad dalam Hikam. Kita tuh berparak lah lawan tuan guru misalnya mata hati itu buta, bunguli sidin. Tidak untungnya kita. Nambah parak ini kan berdosa kalau maka tapi kita berparak tuan guru tuh dosa kita guguran jer. Contohnya biar Ka'ab bin Malik. Ka'ab bin Malik ini Rasulullah itu kan orang luar biasa mata hati sidin, orang napinan tuh lawan Allah Ta'ala. Hebat, sangat hebat sidin. Ketika itu Ka'ab bin Malik ini diajak oleh Rasulullah untuk berperang. Anggaplah Guru Hamdan mengajak milad nang ini ke Banjarbaru. Nah ya kalau asbabun nurulnya selamat milad kita lah 20 hari lagi. Jadi Rasulullah SAW ketika itu mengajak berperang, perang kita esok. Lalu Ka'ab bin Malik ini kalau kada salah ketika itu di Madinah itu panen kurma. Ketinggalan ini berapa juta nih. Lalu Ka'ab bin Malik ini kada umpat Rasulullah berperang. Nah lain berperang. Setelah selesai berperang pulang sidin. Ketika itu Rasulullah membawa nang ini. Nih. Membawa nang ini. Ketika itu Rasulullah sangat marah lawan Ka'ab bin Malik nih. Jadi sidin Ka'ab bin Malik itulah jangan lagi diparaki, jangan lagi didekati. Apabila inya menyalami
jangan disahut salamnya. Dibikut sidin, bebawaan sidin, kamu jangan bilang wadahnya tuh lagi lah. Sampai bini Ka'ab bin Malik tadi lah bawa isidin dia supaya jangan setia lawan Ka'ab bin Malik nih. Sadih benar Ka'ab bin Malik nih rajin ketujuh dipandang oleh Rasulullah bergabung kesalahan sekali. Ketika itu Allah Subhanahu wa taala apa? Sadih Ka'ab ini kesalahan sekali tadi sekali salah. Kayak apa aku nih supaya dipandang oleh Rasulullah nih nah. Sadih benar. Lalu ketika sembahyang berjamaah ujar Ka'ab, aku nih duduk di samping Rasulullah karena sidin salam sidin tak itihi aku. Setelah salam daripada sidin murkanya Ka'ab bin Malik tadi mangulih ke kanannya kada sidin langsung ke sini aja nah. Ketika itu Allah Subhanahu wa taala memerintah kepada Rasulullah, ya Rasulullah, Ka'ab itu kau ampuni dosanya. Ketika itu Rasulullah memandang dengan mata batin sidin, kada lagi memandang dengan mata kepala. Lalu Ka'ab diampuni oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sidin memandang dengan mata hati. Diampuni ya dosa Ka'ab. Disuruh sidin pulang, ayo sidin kita kawadah Ka'ab berjalanan. Oh bini Ka'ab ikam setia lawan suamimu. Sidin membawa nang ini sudah. Contohnya kita yang lebih jelas ya. Gara-gara mata hati buta, dendam, ya kah? Aku guru aja mau 7 turunan kada aku ampuni itu. Yalah. Ini buta kala. Coba nang ini. Nah, kada buta. Toleransi nah. Ayo. Nah, jadi kita ini tabla sudah buta mata hati. Berat sudah. Jadi mata hati itu namanya guru zahirur rabbi wala batin abdi. Zahir Tuhan itu pada batin hambaku. Tapi lah kada sama itu lain hamba itulah. Hamba tar, hamba wang, makhluk. Sama kucing juga. Lah. Emang guru kada marang kucing lah, mangger surang di situ. Karena alam insan tuh umum binatang tak buat, tumbuhan tak buat. Alam insan tak. Nah itu. Cuma tadi, nah ini. Lalu nafsu, nah sini bukan mata ini sadih benar kita nih buai kalau bulan bisa gerhana, matahari bisa gerhana, kada cukup bagi aku jatuhan langit dan bumi, cukup bagi aku hati seorang mukmin nang kada buta lawan aku, cukup itu. Nah lain kada cukup. Coba kita sembahyang tuh buta mata hati kemana ma arah? Dalam hukum pakih dulu kita nak. Pakih dulu. Waktu kita sembahyang itu nih dada kita nih harus pas ke Baitullah. Ya kan? Lalu ketika kita salam, assalamualaikum bakuling dari baputan tak kasih itu sudah batal pakih. Ayo, ini pakih mah aturakan. Dipakih kalau mau ambil sunnah tapi nih, oh, assalamualaikum. Nah, itu kalau terputar deh. Ini pakai dulu. Nah, kada boleh nih. Jangan sampai buta nang inilah. Hakun kada berduit buat daripada ini buta. Kenapa? Kalau nang ini buta duit itu menyiksa. Menyiksa. Alam ini menyiksa ke kita. Jadi yang dikatakan dunia itu ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa salah satun itu ay aliman wa muta'aliman wa zakarallah ta'ala wa mawalah. Nah, bermula dunia itu dilaknat dan nang apa nang isinya nang kada dilaknat apa na aliman orang alim wa muta'aliman wa zakarallah ta'ala wa mawalah itu jakada kena laknat. Lalu kenapa guru? Jadi dunia itu nang sifatnya nang mambinasa ka akhirat. Duit apabila
Mambinasa ke akhirat, maka duit itu dunia. Contohnya kita, nah ini duit, nah babak kabet, nah Allahumma sholli ala Muhammad, amplopnya jelas nampak ya kan, nah bakabet nih, aduh, duit, datang selangit nih, wapis samai, rizqukum, rezekimu guru di langit, maji isak memadarakannya kalau, yalah, maka andaknya ke aam, apa sama aja, pilih-pilih mata aja lah. Dengan pangan baik rezeki ini di tengah selangit, wapis samai rizqukum. Nah duit ini bisa membinasa ke akhirat. Nah, dalam hukum pakih salah guna. Hukum pakih tukarakan ke manakah? Yalah, hukum pakih. Nah, nukar buntot. Nang ada kakaruan kabeli. Ya kalau urusan menyumbang aja, nah halusnya ada ke umam mojat ini pakai. Tapi kalau orang arifin, apabila kita memandang duit ini terhenti pada duit, itu dunia nganyak menyensara duit ini kena ke akhirat. Tapi apabila kita memandang duit, tidak terhenti pada duit, dalam suhud pandang, kada mampu duitnya melindungi Tuhan, maka duit ini membahagiakan kita di akhirat nanti. Itu. Bisa lagi menghias lagi lah, duit, bini, anak, macam-macam ya lah kita. Masih wallah lah. Nah ini. Lalu duit ini diulah kita jikir lawan Tuhan. Tuhan mencipta alam semesta ini untuk apa? Untuk menyuruh berzikir lawan sidin. Tatafakkaru fi khalqillah. Pikirakan je Tuhan ini nang ku cipta nang ini. Bukan berpikir duit ini pacang belanja, nukar ini, nukar distir, orang kafir sama itu aja juga. Nang dimaksud dengan Rasulullah tuh kayak apa duit nih, supaya bisa menyelamatkan di akhirat nanti. Amun berpikir ini nukar distir, nih berpikir nukar rokok, orang murtadkin sama itu aja juga. Iyalah. Atau nukarkan barang, isong nukar barang belanja baru aja, iyalah. Orang murtad sama itu aja juga. Bisa lagi mengias lah. Nang disuruh itu berpikir nih dalil atas Allah Ta'ala ada alam nih. Karena alam ini kada berdiri sendiri. Ketika kita memandang alam, menunjukkan kepada nang si ada, nama ada akan, yaitu Allah. Coba 20 nah. Kemudian pulang alam ini menunjukkan bahwa Allah itu bersifat sedia, bahwa Allah menunjukkan baka alam berubah-ubah. Ya kalau tadi hujan, nah, sajam kita berpikir demikian 60 tahun ibadah. Sajam aja berpikir mana duit dapat, mana berpikir sidin. Ayo sajam ada sini dah. Sajam aja berpikir gitu, bukan berpikir duit nih ko biri biniko kaina, ko biri bini anom, ko biri bini gendak, bukan sama itu. Nanti maksud nak pikir atau pikir itu tetap karup khalqillah, pikirakan nang dicipta Tuhan tuh untuk apa? Hah? Supaya ingat lawan nang maulah. Ini alam nih. Nah, apabila mata hati kita buta, paling-paling duit. Ya kalau burit. Apalagi motor terhenti pada sesuatu, maka orang tuh buta mata hatinya. Kalau sudah mata hatinya buta, paling jahat makhluk ngarannya. Kalau kucing kan ini bakal kada berdosa di tengah jalan. Kita manusia nang ini cirit kada pas. Ayo kucing mau cir di higa motor guru kada sarik guru. Coba kita bakal di ben guru to sikat guru di mana otak di guru. Yalah hani berarti kita ini paling jahat makhluk. Nah itu tadi ngikuti hawa nafsu tadi. Ya kalau lah ngatakan pula landepi di sini nah. Maka buat apabila kita terkumpul orang itulah, nah kawan kita yang paling nyaman tuh apabila kita memandang seseorang kita langsung ingat dengan Tuhan, langsung ingat dengan Allah, berarti orang tuh harap
Kan sahabat pernah bertanya, ya Rasulullah, kawan ulun tu nang harat tu na mana, nang baik tu na mana? Dijawab oleh Rasulullah, apabila ikam ketemu sama seseorang, waktu ikam memandang seseorang tu ikam ingat akan Allah, itu temanmu tu harat, orang tu harat. Atau bini, apabila kita mandang bini ini langsung ingat lawan Tuhan, lawan Allah Taala. Harat bini itu, tapi tukarakan emas 3 kilo, tukarakan ada duitnya. Tuh. Bisi bini sama itu nah. Tapi kita memandang langsung ingat kita dengan Allah. Harat tuh bini kita tuh. Ya kalau nah sakit itu kita memandang kan bini tadi nih ingat lawan mall. Nah, betagi ke mallnya. Lapah bener nih. Itu kada harat bini kita tuh. Nah nih itu teman yang paling. Nah apabila kita tuh dikehendaki oleh Allah kebaikan khairan, maka kita dicarikan oleh Allah teman yang salih. Teman yang salih itu apa? Apabila kita lupa inya mengatakan, apabila kita ingat didukungnya. Ketika kita memandang inya, kita ingat langsung lawan Tuhan, lawan Allah. Harat orang tak. Jikalau kada patuh dipatuhi, jikalau kada rakat rakati, itu paraki. Kita pacangan bahagia orang di situ. Allah, ada yang ini malah duit 3 minggu kada ingat di Tuhan. Sudah habis hanya ingat astagfirullahaladzim, duitku habis. Nah, belum lagi belum dilanjakan lagi duit tuh sudah bersyukur si Din. Iya kalau bertambah pulang buliknya nek nanti kiri belum di kanannya nyari ya kalau Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Aduh ya Allah. Iyalah. Belum dilanjakan si Din lagi tuh. Hanya dipandang si Din pian bahagia duit. Duit ni kana laknat gue. Alam ni kana laknat. Pandang si Din dengan batis si Din ampih kana laknat. Wa zakarallah ta'ala wa mawalah. Nyamannya. Jadi cocok aja tuan guru tuh duit datang surangan. Bini datang surangan besarahan. Ayo batu datang surangan nah guru batu 2 gini nah. Nah ini asli sebenarnya aneh karena batu ini jadi beparak tau lah waquduhan nas wal hijarah bahan baku apa neraka gue nggak ada mau ulun menyerah lawan pian itu padahal gitu orang juga lah ayo pian batu tuh kan waquduhan nas wal hijarah takutan inya masuk api neraka beparak kai lawan orang nang alis suhud tadi nah suhudnya tadi nah wahda tuh suhud. Suhud tuh pandangan di sini. Amun batin buta kayak apa nama suhud? Nah ini perkaranya tadi nafsu tadi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah tadi nafsu takutan benar kita di sini nah amun sudah dicipsin nafsu aduh. Lah dia mengutamakan kesenangan hidup di dunia ini. Nah dunia hajat ini aja orang tuh kada mata hatinya buta. Ayo dunia itu lagi ada malat habang hijau kuning merah hijau kuning merah hijau ya kalau duit dunia seperti anda tak. Nah menyayangi harta benda dan pengaruh pangkat dunia kalau dia berlari daripada Tuhannya padahal dia tak dapat lepas dengan Tuhannya dengan dia maka sia-sialah usahanya sia-sialah ibadahnya itu dan berpayah sajalah dia ya. Bohjong lapah ya nih maka kita nih anak bohjong kalau lah. Nah supaya jangan lapah teh. Nah, lalu bojong lapah sidin sia-sialah tadi tak. Nah, makanya mata kita tuh diandaki 2 mata akhirat mata dunia. Mata dunia duit amplok. Mata dunia aku
di Sifaul Qulub, kitab Sifaul Qulub tak. Mata akhirat mang guru, mata akhirat mana? Ini kada sanggup melindungi Tuhan. Ada karena sanggup melindungi Tuhan? Kayak apa ya tasawwaru? Mana mungkin Tuhan itu bisa dilindungi oleh sesuatu, sedangkan Tuhan itu mencipta sesuatu. Ditandingi aja kada kawasidin. Nah, nang ini tak bila buta mata hati ya tadi itu talindung taruh sampai mati nah kena ya sudah. Nah sakitnya tuh masuk ke kubur karena pian anak tahu coba nang ini disepeliakan kayak apa kubur tuh. Kalau sa kubur kamar aja nah pilin pajah lamas kalau. Iyalah nyegelap kan be ilmu. Coba ilmu pian. Ya kalau tahu nah umanya jepai karena tuh ilmu tahu. Coba mau tahu tajapai nah pas tajapai bintu ha Allahumma shalli ala Muhammad. Ilmunya kada tahu bintu ha dijapai. Nah, ini cocok benar ustaz nih. Ilmunya kada tahu kayak apa. Coba ilmu tuh nur buai Pak Ai. Nah nih jangan sampai buta lah. Ini malam ini kita masalah buta hiran aku di sini melihat. Semestinya Tuhan tuh ada di nama lindungi sih Den. Kenapa ikam tuh mengajar sesuatu tuh nang binasa tuh dunia jadi pikirakan. Orang sih nuan Tuhan aja hidup nih. Ayo. Jadi kalau warga Tuhan kayak apa kita nih? Kuno Rabaniyah. Itu kalah. Jadi kalau warga Nabi, iya kak. Wah sudah ulai rafiqah tuh. Nah sebagai teman tuh namanya para Nabi. Nah ini tapi nang ini orang nang pamakan baik sudah, orang na apik. Nah ini apik pangarannya. Amu kada apik karena Tuhan tuh baik kada nyap gempangan betampai itu sidin lawan hamba aja. Mau kada jadi hamba sih kada betampai. Sama kita tuh betilanjang non umanya ya kalau ya lepat wa kita nih bulang dikenal guru kada bebulang bang nah suruh bini magi bakal lambuh kon kalau betilanjang kon lah tapi kon bini ya kalau nah untai nasabi kita ya kalau nah, karena apa nah ini Tuhan tuh kada mau betampaiwan siapa-siapa. Cuma sin jahiru rabbi wal batin abdi. Jahir Tuhan itu pada batin hamba asal jadi hamba. Jadi nah hamba itu namanya guru pulang. Hamba tuh orang nang berwasilah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtagu ilaihil wasilah. Wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Hai orang-orang yang beriman, ya ayyuhalladzina amanu taqullah, hai orang-orang yang beriman takwalah engkau kepada Allah. Cukuplah nang ini kada cukup belum. Wabtaghu ilaihil wasilah, dan carilah wasilah kita pak antar kita kehadirat siapa? Kehadirat Tuhan. Amun kita kada kawa kehadirat Tuhan, siapa wasilah kita? Wajahidu fisabilihi, bersungguh-sungguh nih di jalanku supaya napa? La'allakum tuflihun, supaya beruntung dunia dan akhirat. Siapa guru? Wasilah kita yaitu nur Nabi kita Muhammad SAW, Nur Muhammad. Jadi Nur Muhammad itu aja nang kada tadinding lawan Tuhan. Kita tadinding kejauhan. Nah coba ahdiat Tuhan, wadah Nur Muhammad, wahadiah alam ruh, alam amsal, alam ajsad, alam insan. Jauh kala pujun pulang jauh benar. Hendak ke Tuhan. Banyak hijabnya. Nah, pujon, alam insan, alam ajsad, alam misal, alam ruh,
jauh hijabnya kandel benar, maka apam nyaman kandel. Ya kalau satu-satunya jalan Quran menyuruh wabtaghu ilaihil wasilah wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Carilah wasilah pengantar kita. Siapa wasilah kita? Lalu kawahdah. Nah, kawahdah sini. Wahdah nang inilah lawan Tuhan. Ahdiyat Tuhan nang bersifat laisa kamitsli syai'un, berdiri sendiri qiyamu ta'ala binafsi. Nur Muhammad ini nang dekat dengan Tuhan, nang kadada terlindung. Nur ilmu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini kita nih buai jangan mikirkan surga. Kita nih tak beda Tuhan tuh kada talindung kau be parak. Parak lawan Tuhan kita nih ya sudah. Kalau sampai pikir macam-macam, kalau usah parak dekat lawan Tuhan kan dekat bupati kita nyaman minta proyek. Entah kalau leh, wan camat aja nah nyaman minta proyek. Apa lawan Tuhan? Ya kalau dekat Haji Ishak kita nyaman sedikit ya Allah. Nah itu apa lawan Tuhan, maha hebat, maha kaya, maha segala-galanya sidin. Walaupun sidin mencipta api neraka, Tuhan kan mencipta api neraka. Kalau para kina mencipta tadi, kada mungkin sidin guring di api neraka. Misalnya Ustadz Ahid maulah kurungan ayam, kataraan ayam. Maulah kira-kira nama ulah nih kotoran ayam goreng. Kadang-kala para kita umpat-umpat nyaman juga ya kalau ini wasjud waqtarib. Sujudlah kamu, dekatkan diri ya Tuhan kepadaku. Kuno rabaniyah. Jadi ya Tuhan kalau wargaku, ayo, ini seliran orang nahraharat nih. Amun selira hendak nang amas sekali madumping 3 kilo. Orang murtad kan bisa. Hendak hujungan berdagang sehari 4 juta 5 juta, orang kafir kan bisa. Hendak bebini 2-3 ikong, orang nak ada sambayang kan bisa. Nah lagi hendak naik pesawat turun pesawat, ya kalau orang murtad kan bisa. Tapi kalau hendak di sini kada orang sembarangan nih. Kalau gampangan, selera tinggi itu karena Tuhan bukan merajai segala-galanya. Ini dulu dipikirkan buta ka mata hati kada dulu. Cari amaliyahnya supaya mata hati kita ini jangan buta. Kaina loba amaliyah anak duit datang surangan kaina dulu. Karena loba amaliyah anak masuk ke surga kaina dulu. Bukan dilarang kada nanti dulu. Kaina dulu hendak nang bini 2-3 ikung kaina dulu. Nih dulu nah. Bagaimana cara beramal supaya hati kita tuh jangan buta. Itu aja dulu. Tapi sudah buta ya sekacau pembukuan. Kacau. Sampai yang buta kayak apa ya? Sampai yang buta. Kemana mah andak? Allahu Akbar. Ya. Ayo. Sembahyang tupai Allahu Akbar itu ganal maknanya. Kalau sudah kada buta kita sembahyang nyaman mana? Allahu Akbar. Ini ada pai orang jadi imam nang ini. Jangan kada ke masjid, turun terus ke masjid. Ayo pian. Kada kawajo pang guru ulun ni buta mata beparak lawan mendekat lawan orang kada buta tadi. Saminggu menggawi dosa, ya kalau beparak lawan kehilangan dosa kita kan nyamannya. Itu. Amun ada juga ya kalau. Cuma bebodal ya mendatangkan sidin ya kalau seminggu sekali. Nah. Tuh. Kan. Beparak aja orang alim itu ada salah diparake. Sini kada minta duit kada juga. Lah orang alim dari kada kenal laknat tadi lah orang alimnya abid lawan alim lain lah albid juhud ya itu juga. Makanya orang abid ahli ibadah
Zuhud tuh orang yang membenci dunia. Ini orang perjalanan semua. Tapi kalau orang arifin orang nang kenal, inya kada lari pada sesuatu. Karena inya memandang sesuatu itu kada meninggal Allah. Ketika inya memandang sesuatu kada meninggal Allah, itu arifin. Tapi kalau orang zuhud, zahid, orang abid, inya membenci dunia itu lari pada sesuatu. Inya dalam perjalanan. Jikalau inya memandang sesuatu itu kada meninggal Allah, inya kada lari pada sesuatu. Itu orang arifin. Nah itu perbedaannya. Nah ini, nah itu orang arifin, makanya Futuhul Arifin, pembuka. Ini orang arifin. Nah, maka dunia ini kan dibenci nih. Kayak apa caranya? Nah ini, jangan sampai buta mata hati. Yalah, jam berapa dah? Nah sakitnya di sini Sidina mengatakan, maka berpayah-payah sajalah dia. Masya Allah, bojong Tuhannya aja lagi nek. Nang inilah anum-anuman masih kada buta mata hati. Uma luar biasa orang tuh. Nanti ini nah ulun ngan bahari pae lagi kada bakal nuntut taguring juga. Bahari amun nantua taguring cocok bang ya lah. Kada bakal. Kada bakal bahari. Yalah, kada bakal. Karena mengerti ada guru mau rayakan tak. Itu. Napa kisahnya guru nih buta mata hati? Hah? Cinta tuh gue di mata kah di hati kah? Dari mata guru itu ke hati. Mesti orang buta di mana kayak apa cinta? Ya lah. Di sini guru aja cinta kada. Menurut orang buta kayak apa cinta? Ada selingannya orang buta, sampai ada buta. Tapi mata hatinya landap. Lah. Jadi menikah pada malam hari si buta nih, sampai ada buta nih, nambini buta laki bu. Cuma di sini nurnya luar biasa memancang. Nih dalam ini kada buta mata hati kada sidin tadi, cuma mata buta. Nambini buta laki bu buta. Datang nikah malam pertama cahaya PLN pajah. Anta 7 jana sebuting dah. Inya nyarak di sini. Kada buta di sini. Tak 7 aja. 3 bulan ganal bini parot. Jagur hebat benar. Ayo. Kada nang ini kala nanti bawa. Nih nanti bawa. Hafal. Nah sakit tuh nang ini buta. Bahar Pak Abi. Percaya aja biar. Bahar. Nauzubillah min zalik lah, di sini kita jauhin. Jadi kayak apa guru buta mata hati, pertama jangan makan begitu kencang supaya hati yang keras, guring yang beti harap. Orang beti harap tuh guring tidurnya syaitan. Karena guring para nabi itu apa? Orang para nabi itu guringnya tidurnya lah orang para nabi itu beti lantang supaya nih. Nah, guring syaitan beti harap. Katakanlah guring para orang-orang nang salih behiring ke kanan, guring orang-orang ahli dunia ke kiri. Pilih pian di situ mana hendak. Nah, itu ngatain baik ya kalau supaya hati kita nih jangan buta. Nah guringnya mainnya nah ya lah, cuma guru aja menelamak mengaruh guru itu lantok oja menyambur. Pas guru behiring jer, ya kalau behiring itu bebada, ya kalau nanti nah, indah kalau lah. Nah sekali lagi tidurnya orang soleh ke kanan, tidurnya orang hubud dunia ke kiri, tidurnya para wali-wali dan para nabi beti lantang, tidurnya syaitan beti harap. Pilih aja kita supaya tabukan yang ini nah nih, supaya jangan buta. Karena kamu sudah buta di sini ya sudah bahaya. Bik mati esok udah ya.
Napa umur panjang-panjang buta ini nih? Berarti umur panjang tuh napa menipu kita? Umur kita panjang tuh menipu kita. Ditipunya, yuk berapa hari tipunya? Tipunya terus toh. Yuk ada keuntungannya toh. Tapi buta, ada buta di sini ayo aja. Bini jangan duit yang seikong. Ya kan ini guru bukan menyuruh. Aja lagi. Ya. Mau tapi malat sesuatu tuh jangan meninggal Allah. Apa kan kita pandang toh? Jangan meninggal Allah, jangan meninggal Tuhan. Nang ketiga bang guru, makrifat nang ketiga sebelum inya mempunis sesuatu, nang dipunisnya tuh Tuhan dulu. Allah dulu hanya mengadakan sesuatu sama itu. Tuh orang nang ada buta di sini. Ada kita nih 3 hari gak ingat, sampai hiangnya gak ingat di Tuhan. Iyo, sampai hiang tuh harus musyahadah. Muka ada musyahadah kadang kau sampai hiang. Kayak apa? Nah jadi ilmu sambahyang itu dituntut. Nah nggak ada sambahyang kan lain kisahnya bang. Ya kalah. Nah ini cukup ya kalau lah. Nah nih lah. Jadi malam ini jangan sampai kita. Nah di sini tadi ada mukadimah. Mangka nabi hajil a'ma bahwa bil akhirati a'ma wa adallu sabila. Barang siapa yang buta penglihatannya, maksudnya buta mata hati di dunia ini, maka ia di dalam akhirat lebih buta dan sesat jalan. Di dunia ini buta sudah, sesat jalan. Nah ini yang berbahaya benar. Tarangi hati kita, tarangi, jangan mata jadi kacamata ya kalau ini nah supaya kita selamat fit dunya wal akhirah, pemberian dapat, nikmat dapat, semakin dekat dengan Allah, duit banyak semakin banyak dengan Allah. Ada gini kata banyaknya nikmat lupa dengan Allah. Nikmat itu penegah kita dengan Allah. Ini celaka orang ini, celaka. Banyaknya nikmat sungguh dekat kita dengan Allah. Nah sekali melihat ini ingat akan Allah, diberi Tuhan ini ingat akan Allah. Semakin banyak pemberian semakin dekat dengan Allah. Orang nang rugi namanya semakin banyak nikmat semakin lupa dengan Allah. Berarti pemberian itu penegah kita dengan Allah. Nang sakit benar sedikit nikmat lupa dengan Allah. Sakit benar ayatnya. Nah ini. Nah mudah-mudahan cukup di sini dulu. Malam ini kita khusus pembahasan tentang ayat mangka nabi hajil a'ma wa fir akhir a'ma wa adallu sabila. Nah kita jaga mata hati kita lah, kita jaga agar kita termasuk golongan orang yang beruntung fid dunya wal akhirah. Allahumma yassir lana fi asbabi umurid dunya wal akhirah. Salah dan khilaf banyak-banyak minta maaf. Akhir kalam wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.